sini. Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi Pasahaton Tusude ruas doho tamu namar minggu di Tikion Horas Jala selamat beribadah selamat hari Minggu Madihita Tapuji Matuhatta Marede Mahita Syabukwede nomor 125 ayat sada sahat rodi ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus,
dohot goar nito di porbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Gok asini rohani Jehovah do tanoon. Marhite-hite hatani Jehovah do majadi akalangit. Marolo-polo mahamu alea kapartigor mga sahod Jehovah. Talub do marede aka naujur maroha. Haleluya.
tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mga sahon hati goran nami, na mga sahon asin roham na godangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami, saya sama dosa nami saluhut na. Saya sungguli marohanami asamu baroha dohot pangalaho nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Pangulo hami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan di dosa. Para siroha jala pardenggan basa do Jehovah. Labat tarimas jala para siroha godang. Dang dibahet tuhita hobar tuaka dosata. Jala dang dibaloso tuhita hobar tuaka hasahatota. Songo nasini rohani ama-ama mida anakna. Asini rohani Jehovah diaka nama kabiari ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tapuji tuata maredeita syabukwede nomor 233 ayat 3 dohot ayat 6. Tatangihon mahatani debata trupuk epistel di mingguta sadarion ima natar surat di Lukas sada mamuka maisyan ayat 46 satu ayat 55 asata jahama namar sika sori gabri doksi Maria ma dipatibul rohaku do Tuhani ay ditatap do haete hodni na poso naon parhatuaon maahu olat nyon marsudut-sudut. Ay marsudut-sudut do asini rohana mida aka nama kabiari ibana. Agogo do hotula ni tangan nai dipasarako do atau akan gijang nama. Akan agogoi dipaijur dosian habang sanasida dipabakit do akan namet-met. Nadenggan di pasuksuk ibana tu akan amale jala akan nalubian yang primardo di palau. Di painu-inu do Israel na posonai
pukul 10.00 WIB. Weksada di bagas ni keluarga Nyonya Ersyal Lagan Borusia Gian Jalan Panembakan. Wek 2 di jauh ni keluarga G Pardede Situa Berutapu Bolon Jalan Lurah. Wek 4 di jauh ni keluarga Nyonya Malau Borusi Manjuntak Komplek Taman Mutiara E5 nomor 6 RT 04 10 6. Wek 8 di Jabuni keluarga Jemunte Boru Tagalung Taman Bukit Cibogo Blok 13 nomor 10 Sadabe. Wek 10 Nyonya Hasitorus Boru Sipanjuntak Komplek Permana Jalan Turais Citerep. Wek 10-2 di Jabuni keluarga O Simarmata R Boru Sinaga Komplek Bukit Permata Blok E2 nomor 20 Hari Kamis tanggal 27 April 2026 pukul 19.00 WIB. Wek 3 di Jabuni keluarga JR Pardede Borusi Tomorang Jalan Pojok Utara 1 nomor 197 RT 0504. Wek 5 di Jabuni keluarga L Samosir Boru Hasibuan Jalan Kolonel Masturi nomor 146 Cimahi. Wek 5 masuk pukul 10.30 menang setengah onom Botari. Wek 7 di Jabuni keluarga Nyonya Pardede Boru Nainggolan Gelen Padalarang Residence Blok G1 Padalarang. Wek sia di Jabuni keluarga Situa MT Sinaga Boru Sitanggang Komplek Bumi Pakusarakan Sada Blok B2 nomor 2. Wek 10 sada di gedung IL Nomensen. 4 amplop iuran diakonia sosial. Di Minggu Tasadarion Minggu 10 April 2026 Patu Pautado papungu amplop iuran diakonia sosial. Dalata lau manupahi ulaun para sini rohaun di Huriata. Tapasahat maritiki napapungu pilihan paduawon hita tujolo. Alani tatupahi madi bagasan las di roha marharoroan sian hapor siaota. 5 mutasi pendeta resort. Nunga 1 Riata SK mutasi pendeta resort nomor 128 garing PDT garing SK garing 07 garing 2026 atas nama Pandita Samuel Marluga Simatupang MTH. Nagawi Pandita Resort di HKBP Kota Bumi Distrik 32 Lampung Dohot SK nomor 127 garing PDT garing SK garing 07 garing 2026 atas nama Pendeta Tumbur Ferry Siregar MTH menjadi Pendeta Resort HKBP Cimahi Jalan Lurah. Nah sebelumnya adalah Pendeta Resort di HKBP Kota Bumi Distrik 32 Lampung. Domu tu surat SKI Patuponi Huriat Tama hari Minggu 12 April perpisahan di pos parmingguan HKBP Nungga di Ulahon. B. Hari Minggu Sadarion perpisahan di Pospel Cipatat. C. Hari Minggu 26 April 2026 khotbah terakhir di HKBP Cimahi Jalan Lurah sekaligus mengumpulkan tali kasih sebagai ucapan syukur atas pelayanan beliau di HKBP Cimahi Jalan Lurah. D. Hari Sabtu 2 Mei 2026 serah terima jabatan di HKBP Jalan Lurah. E. Hari Minggu 3 Mei 2026 paborhaton dot mangujakkon di HKBP Cimahi Jalan Lurah. F. Hari Minggu 10 Mei 2026 serah terima dan pelantikan di HKBP Kota Bumi. Onom baptisan kudus dan sidi khusus.
Di Minggu Tasadarion 10 sia April 2026 di Parmingguan Harian di Patupa Huriatta do Pandidion Nabadia tu ruas di Huria pos Parmingguan KBP dot maketindakon haporsiaon di HKBP Cimahi Jalan Lurah. Pitu kegiatan Parguru Malua. Sialan anak yang merujung mak kegiatan di Parguru Malua tahun ajaran 2005-2026 Patupaon mah naparjolo tanggal 10 April 2026 ujian tertulis masuk pukul 10.05 WIB sampai dengan selesai. 10 April 2026 ujian lisan do natoras mulai pukul 10.400 sampai dengan selesai. 25 April 2026 gladi bersih mulai pukul 15.00 WIB. 26 April 2026 naik sidi di ibadah siang masuk pukul 10.00 WIB. Walu ibadah pemberangkatan ujian akhir. Patupaon ni Huriatta do pertanggiangan lau paborhaton yanakon ni Huriatta nanay menghadapi ujian akhir sekolah sian SD 1 SMA. Dohot ujian masuk perguruan tinggi negeri. Pertanggiangan ini di Patupa di hari Senin tanggal 20 April 2026. Waktu pukul 10.00 WIB. Inganan Gereja HKBP Cimahi Jalan Lurah. Pinagi doma tu yang anak koni Huriatta tarlu mobi ma kelas onom kelas sia dohot nanaing masuk perguruan tinggi negeri serta kedinasan rap dohot natoras asaman dohoti pertanggianganon. Sia lomba solo vokal sekolah minggu. Huriatta pasaton apresiasi dohot muleate tua anak sekolah minggu. Ima Timoti Aritonang sebagai perwakilan sian HKBP Cimahi Jalan Lurah. Naman dapat juara tulu dalam lomba solo vokal. Na pinatupa ni SMPK BPK Penabur Cimahi na di hari 10 April 2026. 10 rekening BTN. Nunga dibuka Huriatta be rekening Huria di Bank BTN. On ma pakeon gabe rekening ni Huria mengganti rekening BRI. Sialan i tua karuas nana yang pasatot pelean nunga boy ditransfer melalui rekening BTN do nomor 000 sia 1 01 88 000 463 pitu. Songoni mah tikting nama ragam di Minggu Tasadarion tu atama nama masuk-masuk. Buku ede nomor 122 ayat sada dohot urutna uhutma tapasahat pelian sada A dohot sada B. Raja di Sudina, tubuh
Dameni debatana sumurung sian saluhud na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Hatani debata di hita di parsaurat tadi minggu sadarion. Ima sian buku ni panurirang Habakuk. Biddu tolu. Ayat 10 sahatu ayat 10 sia. Hujah hamadihita takasma tapai hutihut sonom mahatan itu hata. Di ida akadoloki maho gaberayon mangalatap ma akka aek nasumar. Di pangiarlung suarana dopak gijang di paherbang tanganna. Matani ari doho bulat togang di hajongjonganna di bahe sodang ni subyam. Aka napasebut di bahen parsiksak ni akka hujurmu. Dilakai hodo tanoi di bagasan rimasmu. Di bagasan parpiar ni murukmu. Dilutak ho akka bangso parbegu. Nunga borhat ho mabahen hatuaon ni bangsom. Mabahen hatuaon ni naminiahami. Di rosahi hodo ulu siya jabu ni parjahat. Di patedek kodo ojahan sahat rodi rukung. Ditulak kodo marhite-hite giringan na sa diri ulu di partogina. Akka nadorong-dorong songon haba-haba paserak ahu. Akka na marolopolop songon na lao mangaton hala na dangol di si habunian. Di bolusodo lauti marhite sian akka hodam. Di todokodo galubang ni torop akka ay magodang na gucang. Nung ngahubege baritana. Jadi dibaling do butuhaku. Akka hitir bibirhu di bahe suarai. Rodo tahe habusukon. Tu bagasan huli-huliku. Jala mardugu ulu ni totu. Asa hupahohom au diari hagugutan. Molo martohap dopak bangsoi na mangarupa nasida. Aidang martubur disi hawat tajau. Jaladang marparbue akka hau anggur. Labang do bunga ni hau jetun. Jaladang dapot si panganon siya nakka hauma. Rasib do akka biru-biru siya balian. Jaladanga dong be jonggi di bagasan bara. Alayang guau. Marolopolop maau di bagasan Jehovah. Jala Maria ia au mida debatani hatua oku. Jehovah Tuhanido hagogo oku. Jala di bahini mana do patu tudoson ursatini. Jala toguon na do au dumege akka dolok-doloku. Ima dipadde edde mardongan parhinaloan. Ido sahatna. Horas manihita manginang. Mau lihat ma di tuhata. Las do rohamuna sadarion. Ahama mambel las rohamuna. Gudangat Ido topi ini minggutta sadarion. Marlas ni roha. Di bagasat Tuhan ini bergembiralah, bersukacitalah, las marohatta tutu. Boy dogo dangak kena mambelas roha ni sasahalak jolma. Alaina pasti asalas roha ni jolma na akka parutungan do naro ido kan. Nahahipasod do naro. Boy do las roha ni sahalak jolma. Alam marutung ibana di pertiga-tigaan na. Bodolas rohani sahalak. Ala seorang dakdanak. Apalagi musa dakdanak ngaliling di paima-ima. Harus seorang dope ngabuilas rohana. Holana dong pe berita nanaing managam nama. So ina malas ni rohana. Bodolas rohani sasahalak. Ala naik terdidi geleng na. Itu keluarga ison. Bodolas roha ala neng malua
si Martin, las rohana, malua nama au inna, las rohani natorasna. Boy do las rohani sasa halak, ala malum sahidna, do lanak kana asing. Alay molo sa balik na do naro, boy do hita marlas ni roha. Carang do ate. Dakya do bebinege halak madok, las rohak kubah, buat salas roham, marsahi tahu inna. Beh, ina buado, las rohana marsahit, dangin taut taro be. Las rohak kubah inna. Buat salas roham, dang masuk pahupuku tu universitas inna. Dang mungkin ni. Molo so masuk do geleng na tu universitas, marsak do naro dang las ni roha. Marsak kia nau. Hape nga sude diula pahupuki. Bimbingat do ibana, sude do ihuton, hape las subuhi masuk. Di huria pesongon ido. Molo tabege di warta, tajalo do si palas hado tahe hamolateon sian keluarga sianu. Na pasti akalas ni roha do ipabua di si. Songon tau do naking. Ala malum sahid. Ala roa kaparsaulian. Dohotak kana asing. Ala yamang dohotinang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Marhite-hite hata ni debata di bagas at tikyon. Ada yang luar biasa. Yang tidak bisa diterima akal dan pikiran atau logika. Dia imai dok. Panurirang habaku naking dia 10 walui. Alayang goau marolopolop maau di bagasan Jehovah. Jala Maria ia au mida debatani haduauku. Marlas ni roha panurirang habaku. Dangalana dapotan persaulian ibana. Dangalana dapotan parutungan ibana. Alai justru sabalik na do. Hal nama cai borat situ tu masa di bagasan nguluna. Doho di tonga-tonga ni bangsa Israel. Macai parirdo naking di patorang ibana nama sai de 10 bitui. Dang martubur disi hau at tajau. Jaladang marperbue akka hau anggur. Labang do bunga ni hau zaitun. Tabo to do labang tahe. Ano arti ni labang? Lapung ate. Labang do bunga ni hau zaitun. Jaladang dapot si panganon si anak kahauma. Lapatan nadang marparbue hauma nasida. Rasib do akka biru-biru siap balian. Domba berserak, hilang, diambil para penjajah. Jaladang adong bejonggi di bagasabara. Ternak, lembu, kambing, semua hilang dari kandang. Alaniaha, ala masa parporangan di hati hai. Apalagi mamusen au borat, uban nama bay masa isuri. Ngadi parhatuban bangso Asurhian, bangso Israel. Alai romu se bangso nau jahat. Bangso Babel manang nahalak kasdim ninna. Asyur pun sudah sangat menderita bangsa Israel. Datang lagi bangsa Babel, bangsa yang sangat kejam, yang tidak pernah memandang muka untuk melenyapkan musuh-musuhnya. Di pabuat nasida masure akan niula ni bangsa Israel. Adong tulu gobaran naking disi dibain panurirang habaku. Na parjulu at tajau. Kalau di bahasa Indonesia didok pohon ara. Ado lapatan ni at tajawi magobaran ni ngulu ni bangso idui. Pohon ara lah sumber daripada pangan mereka. Sumber kebutuhan sehari-hari. Dari pohon ara inilah mereka membuat roti ara. Sianido boy di baik gula. Songon pohon aren dihita ade. Itu sumber ni ngulu nasida. Itulah sumber kehidupan. Idomu sedang marparbue akahau anggur. Anggur pun tidak berbuah.
naking sumber makanan. Ini sumber kebutuhan hidup sehari-hari. Doho sumber minuman. Dungi namangihut hau jetun. Jetunon, maka ibae gabe miyak. Molo hea begi miyak jetun ninna. Odo gabe ubat. Laho pamalu makan amar sahid. Oleh karena itu, kalau jetun berbuah, jaitun, maka dipastikan mereka sehat. Ada obat, ada minyak untuk membalur yang sakit, ada juga minyak untuk dipakai menyalakan lilin atau lampu. Jala molong atiur, boy mana sida mangula borngin nanget. Alay molo somar parbuwe be hawat tajau dang adong be ara si pangano pedang adong be. Molodang marparbuwe betong hau anggur. Si gadiso pedang adong be. Laho mga luluyak kanareko di ngulu-ngulu. Dang marparbuwe tong hau zetun. Badang adong be ubat. Si pakkeon. Dang adong be miyak. Laho madapolak kana hurang hisar. Akana marsahit. Dang adong be miyak pakkeon laho manggalahi palito. Manang nalilin. Manang nalapu borngin nai. Ay dang adong be listrik songon nuay. Artinya apa? Itulah kengerian yang sangat hebat. Doho musik kador biya habis sudah dibain. Doho tak kajonggi ninna. Akka habing. Mago sudah siap bara. Dibuat akka musunai. Nama perhatuban nasidai ima bang sobabeli. Sasitong nanihan. Gobaran na nang madok, dang mungkin beboy hita mangulu ina manang dohonon na. Datung boy be hita mangulu. Asorong be manangaha. Tapi ako manuang boras pedang adong, sinu mo pedang adong, ay pedang adong, ube pedang adong, wah dang nabino to bete. Alay Roma panurin ng Habakuk luar biasa idok ibana. Alay ang guaw marolopolop di bagas sa Jehovah, Maria iya do mida debatani hatu auku. Amang dohotinang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Boy do hita maddoksongono naingin naroakima ade. Rugi ma martiga-tiga rupani. Ang guaw marulupulup ma inna rupani. Rugi martiga-tiga. Roma sahid. Marubat tita tu dokter. Difonis. Ngapara hias sahid mon. Iko marubat liling na mahuwa sa malumon. Ito Roma hita mo siya madok. Iro dokter, alay nakpesongoni ang guwaw marulupulup do tu de bata. Nita mo siya. Budo na iksongoni naruhakima. Alay iro na pinaingot ni hata ni de bata atu hita sa darion. Iko boy. Manang songod dia pe borat ni paranguluon. Kita harus sanggup mengatakan saya bisa bersuka cita, bergembira di dalam Tuhan. Alania kamang dohotinang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Ado rahasia na. Buy panurirang Habakuk madok songoni. Apa rahasia? Mengapa Nabi Habakuk bisa bersuka cita, bisa bergembira, padahal situasi sudah sangat menyakitkan, sudah sangat mengancam keselamatan mereka. Anong mapiga-piga rahasia ni panurirang Habakuk rab dohot bangso Israel? Gabi boy marlas ni roha mga dupi na masay amang dotinang. Naparjolo ima, ala di etong nasida do sudedeng gabasa di debata naong pinatuduhon na tu bangsoy sa lilingon. Mereka menghitung, mengumpulkan, mengingat-ingat semua kebaikan Tuhan. Jalaud do asabuy hita marlas ni roha molo pe masa hamaolon songon na iturpukon. Kita hitunglah berkat-berkat Tuhan. Songon na idok ni Daya te. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Ido si ulaw ni akana porsea. Asabuhi hita margugo. Taitong-etong ma, taingot-ingot ma. Sa sitong na molo taitong-etong do, habal gaun ni debata, pangurupion ni debata di ngoluta, harota sope hurang laho manurat.
bibelope buku sa tobel di bibelon hurang laho manurat hurang molo ganu pari ta itongi nasugut od di bahet Tuhan itu au ta surat to ni dang do petonga ari ngaromu sesongono ding gabasan ni Tuhan ni arian nai songonon di patu pade bata tu au bodo raholat di bagasa sadari so ina magudang nata surati habur juod dohot pangurupion di bata alayaw sura radi suku kita au sura heama di leod debata tu hita buku pe anuratan ni pangurupion di debata isukum ma ngadia na isura mi ninna ngadia na isura mi buku na huliani husuru do suratom waka nadinggan na hupatupa gudang do perai naso marisi kan alaniaha lupa hita manurat buasa lupa manurat ay nataingot holam manurat akka hasusa addo nataingot holam manurat akka hapor sukod do ido na jujud kita sering fokus ke masalah ke persoalan ke pergumulan yang kita hadapi gabeido sebenarnya mabail laborat nguluon laborat tahilala nguluon ay fokus taholat tu hamaulon alay no ang dipaingot do hita ingatlah kasih setia Tuhan dunia hamu sesi ngotot ta habal gau do huaso ni debata na luar biasa seberat apapun masalah jauh lebih besar jauh lebih dakkola jolma nabui akka hidir molo sapala mangula manang makatai debata doho do portibion di patorang panurang habagu doi mulai sana 10 na king matani hari doho bulan togang di hajongjongan na di bahesod dang ni subyam togang mulai dok togang di bahasa Indonesia berhenti togang tarhatotong ima jadi matani hari doho bulan togang di hajongjongan na diam tidak bergerak sangat tarhatotong isarana matani hari namar putar hian manang portibion namar putar topu satokin togang tarhatotong alani aha mamereng huasuni di bata buti kita pekano lu dujuk songoni molo adong sesuatu na luar biasa tarhatotok kita so satokin buti so satokin songoni ma bulat doho bitang di domo sene 12 dilakai hodo tanoi di bagasar rimasmu Tuhan mampu melangkahi bumi jadi doho lauti pe boy do ilakai di bata boy ibana marhureta digijang ni lauti ninda lapatan na moloboy go barhonon waeng omma portibi maceme me do portibio di debata boy do lakkaan na buti ima belgani huaso ni debata jauh lebih kecil dunia ini ibarat bola yang ditendang oleh seorang anak kecil seperti itulah dunia ini jala sapala mangalakai bana idok naking humutur sude doho tak kamusuipe martinggangan marserakan nasida sekali Allah berbicara ibarat seperti anak mata panah yang sangat banyak berhamburan untuk menghancurkan musuh-musuhnya ditulak kodo marhite-hite giringan na sa diri ulu ni partogina ninna giringan anak panah ade ablapatan na kamang dohotinang molo nunga makkatai de bata molo nunga mangula de bata akka na luar biasa boydo masa di ngulu ni na porsiai jalaw do si ingotot ta oddo tong na pinaingo ni panurirang Habakuk dinaidok nai naking di bolus hodo lauti marhite si anak kahudam ditodong hodo galubang ni torop akka ay magodang nagusang adong opat tali di Alkitab tai laut terbelah opat tali alai di masa ni bangsa Israel adong may 2 hali na perjulo ima ditikki mula na sida haruar siyam Misir
laubongo tu tano Kanaan ima dina mamulus laut rara manang laut merah di bola debatama lauti gabi boy ma bangsa Israel mamulus dungina paduahon dung naing saha na sida tu tano Kanaan ikom mamulus ay Jordan domuse. Ternyata ketika bangsa Israel akan melewati sungai Yordan, meluap airnya, banjir do air ni sungai Yordan, gabedang boy na sida mardalan. Terjadi kedua kali sungai Yordan dibelah oleh Tuhan sehingga bangsa itu bisa masuk ke tanah Kanaan. Anong dua hali na yan sungai Yordan hona bola alay di masa ni si Elia namay. Alay na pasti nanang paingoton ni panurirang Habakuk dakya di pasobu debata bangso Israeli mengadupi gudang hasusaan. Selalu Tuhan membuka jalan. Pola doi go barhon naking marhite turpuki hera na diangkat aiki tangan na laho marsob batu debata. Dihidat aiki tangan na marsob batu debata. Ditikki na bula ay rara dohot ay Jordani. Ima balgahun ni huwaso ni debata. Alanido boy panurirang Habakuk gabi madok alayang guau marulupulum maau di bagasa Jehovah jala Maria iya ma mida debatani hatuauku. Lausodoh kamang dohotinang nahinahulongan di Tuhan Yesus Kristus paingoton natuhi tadi bagasa tikyon. Sekalipun banyak tantangan hidup, sekalipun banyak persoalan, pergumulan, kesusahan yang kita hadapi, sakit penyakit terjadi, ekonomi sangat melemah, tapi kita akan sanggup bersuka cita kalau kita ingat selalu kasih Tuhan. Molo ta bilang-bilang ido asini rohani debata di ngoluta. Jalaboy do hita margogo mangadupi ngoluon. Molo pos rohata di huwaso ni debata sa guru di ibana do tano ng laut ng aek ng duluk sa guru di Tuhan ido. Boy do patupaon na sudei lahu mangurupi ngoluta. Alani ko pos rohata di debata jalay ko bahenot ta ibana gabe partano batuata. Bahenot ta ibana gabe inganan parlinggo mata asa ibana mangalehon hagugo utu hita. Dungin na patuluhom ma basa buhay marlas ni roha panurirang Habakuk ati pesongon ni maul ni ngulu na sida ala di parhatu tu ibana di lehon ibana do tu di lehon debatado tu ibana pat songon pat ni ursa. Dan ini hal ketiga yang harus kita miliki. Di tengah-tengah pergumulan kita, mintalah kepada Tuhan kaki rusa, tanda kutip ate. Mintalah kaki rusa. Aro lapatan ni. Pangido mapak ni ursa. Ido ibadah dia 10 siai. Jehovah Tuhan ido hagogo okku jaladi baheni bana do patu tudoson ursatini. Bukan rusa biasa. Ursatini. Molo ursatini rusa gurun. Bukan rusa yang biasa yang merumput di padang rumput yang selalu datar, bukan. Tetapi rusa gurun adalah rusa yang bisa berdiri di bukit berbatu dan curam sekalipun. Itu kelebihannya. Molo sa curam-curam nape dulu batuon ngaro babiat sian gijang alay molo ursatini boy lokok disipak nai hirana tudindingina ma pamatang nai budi alani miring ni tembokon alay boy ba na jongjong alani aha ternyata rusa gurun ursatini tasupid do hurwa ado gwari sisilon nai tasupid do pak nai boy di tobuk dulu batui gabi boy bana jongjong disi. Bukan karena rusa itu sudah aman,
bukan karena dia sudah berada di tanah yang datar, maka dia bisa berdiam di situ, tetapi dia mempunyai kuku yang tajam. Adong hagugo di bana. Songoni no na pinangido ni panurirang habaku. Lausido nangik ko pangidota lehomma diau patni ursatini. Artinya apa? Kemampuan untuk menghadapi masalah. Kemampuan untuk berdiri tegak di tengah-tengah situasi yang sulit. Jangan hati yang lemah. Unang tabangido mujizat na buhay pamagohom masalai dengan sangat cepat. Alay hagugod doy ko Panginoon. Ido sa buhay marlas ni roha. Kemampuan doy Panginoon. Leo diaw kemampuan lahu menghadapi masalahon. Asa buhay marlas ni roha. Alanya kamang dohot inang nga hinaulungan ni Tuhan Yesus Kristus. Dilehot Tuhan ima dihita. Hagugoon kemampuan songon patni ursatini ninna. Jala dilehot Tuhan ini dihita pikiran na say marningot habal gaun ni debata, semua Tuhan bisa lakukan, maka kita akan bisa bersuka cita dalam hidup ini. Amin. Martang yang mahita. Mauliati puji-puji amma di pasaharohan nami, ali Jehovah Tuhan nami. Dihatam na umanorangi roha dohot pikiran nami. Dipaingot hodo hami marhite-hite hatam sadarion. Asa marlas di roha hami toktong di bagasan ngulu nami. Murado hami marlas ni roha. Molo akka parsauliat donaro. Molo akka parutungan. Akka hahipason. Ro tu bagasan ngulu nami. Alay matchay maol do hami buhay marlas ni roha. Molo sahit naro. Molo harugian. Molo akka sitaonod do naro tu bagasan ngulu nami. Hape di pangido hatam do hami sadarion mananga hape namasa. Akka hamaolo pe hasusa pe parsahito pe. Iko boyro hami marlas ni roha. Nunga di pabuah ho tu hami marhite hatami. Ahado na buhay mabek kami marlas ni roha. Nang pe kom mangadupi hamaolo di bagasan nguluon. Ima asa say dinggan ni basami hupay ngot-ingot tami di ngulu nami. Asa say hubilang-bilangi hami. Haburjuommu, habal gaommu dohot pangurupyommu. Naung hujalo hami di bagasan ngulu nami. Jala asa say huasom dohot gugumima. Hupay ingot-ingot tami di bagasan ngulu nami. Haru lautipe tudduk dotuho. Alugo, nangak kagalubang. Dolok dohot rura. Aik nang tanoi. Bulan nang matanyari pe tarhatotong mangidaho. Boydo togang nasida di inganan nabi, so satokin, holam marnida habal gaummu. Sudedo tudduk tuho, sudedo tarpatu paho Tuhan, macay balgado huasom. Atong lehom marihami roha, namarpos ni roha, di hagugumi. Asabuy hami marlas ni roha, madala ni ngulu namion. Suang-suang ni di pengot hatam do hami, molos masa kahamaolon. Asa hupangido hami tuho hagugoon kemampuan kesanggupan lahu madala ni namasai. Songon ursatini nang pemangadupi godang hamaolon ikot jongjong ibana di topi ni dolok na macay tajom buibana jongjong jalamardalad disi. Ima hupangido hami tuho Tuhan lehod di hami kemampuan de kesanggupan laho jongjong digijang ni akahamaolon na huadupi hami. Ay lehonom mudo pangurupiot tu hami. Jala terbaik kami do marlas ni roha. Manguduti pardalanan ni ngulu nami. Atong lehom matod di parbadia di hami. Asa tarula hami hatam. Toktong hami marlas ni roha. Di bagasan ngulu nami si ganupari. Pasu-pasu masu dia karuas ni huriam. Siyan na met sa hatu na magurang. Asa toktong nasida. Mangasahok ko mangula kaulon nasida. Asa toktong nasida Tuhan, mamilang-milangi dengan nibasam di bagasan pardalanan ninguluon. Di bagasan tikyot Tuhan, marlasi roha hami. Naing bongot tu harajaomu, dua halak dagdanak ni huriam. Nabinuan ni natorasna.
jala sahalak na yung makatidakon haporsiyaon na, patuduhon naung tang haporsiyaon na, asima roham, pasikoblas di rohani huriam, dinabuy da danakian no bongo tu harajaw mo marhiti padidion na badia, dohot yanak ko muna na yung makatidako kaporsiyaon, asa tutuma na sida, gabi yanakon na bongo tu harajaw mo, na mangulu hobar tulomo ni roham, na mangulu di bagasan pos ni roha tuho, ajar-ajar ya kada danakimu se, na naing tardidi, gabi magudang di bagasan lomo ni roham. Pasu-pasu akan atoras, asa margugo Tuhan manugunugu kada danaki, tudalan lomo ni roham. Atong sahat di mahami Tuhan, jalo matang yang nami, di bagasan Kristus Jesus mauliate maniho. Amin. Mari de mahita musesian bukwede nomor 372 laos tapasahat mapeliata. Luhur
Huriani Tuhan, nuang sahat mahita tupad didion nabadia, marede mahita sian bukwede nomor 146 ayat sada. Tiki marede jongjong ma nadoras. Oh Jesus, nai tardidi do puso saruma mangaligi uhut manjalo. Martang yang mahita. Ale amanamina di banua gijang narodo hami tujulom mabuan akada danakon. Saya si maroham jalo manasida gabe anak komu. Pasu-pasu jala pargugoy manasida mangeahi hanguluan sugot. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamua kadongan na mabuada danak sididionon. Tangihok kamu mahatan ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion ninna doma dok akka siseanna. Podai hamuma saluhut bangso. Didi hamuma nasida tu bagasan goar ni debata ama. Anak dohotod di parbadia. Ajari hamuma nasida mangaradoti saluhut na hutonahoni tu hamu. Jala ingot ma. Say na dong anakku do hamu ganu pari rasi rasaro ajal ni hasianganon. Manangise na porsea dohot tardidi. Dapotan hanguluan. Alay na so porsea hona uhum sugot. Tangihok kamu madohot hata na tarsurat di surat ni si Markus. Adong maakka na mabuada danak tutuhan Yesus asa di jama. Alay di picang akka sisian naido na mabuani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sogoma rohana di dokma. Loas samuma akka dadanaki ro tuau. Unang oray hamu na sida. Ay di akka si songonido harajaon ni debata. Natutudo na hudokot tu hamu, manangise pe anggo sosongad danak ibana majalo harajaw ni debata, dang bongot ibana tusi, dungi di haul ma akkada danaki, dia pehom matangan na tu nasida, mamasu-masu nasida. Atong hati dako kamu majolo hapor siyaw tay. Atong alusi hamuman na husuk kutonon. Di pangido hamu nuaeng didion akkada danako tu bagasan na hinapor siyaw muna. Beha naolo do hamu mambodai anak komunaon asa di boto jala di ihuton nasida hata ni debata. Naolo do hamu marsuru nasida tu gareja do tu parguruan ni huria Protestan. Asa gabe ruas na mangolu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasahat manasida tu debata marhite padidion nabadia. Roma hamu sasa keluarga tu jolo. Sinar Frank atau Frank Marley Lubis. Ale Sinar Frank Marley Lubis.
Hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Doho tu bagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goar ni toddi parabadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajaun di debata rodi saliling nililingna. Amin. Ya, silakan. Grayson Demetrius Mora. Ale Grayson Demetrius Mora Lubis. Hudi di maho tu bagasan goar ni debata ama. Doho tu bagasan goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan goar ni toddi parabadia. Amin. Sai diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon. Tu bagasan harajaun ni debataro di salilingna. Amin. Silakan. Jongjong dope hamuna toras. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat hami akada danakon tuho. Jala dijakon hodo nasida gabe anak komu. Marhite-hite padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni hala Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan nasa leling nililingna. Asi maroham doho diakka natoras nidak danakon. Say pargugoy jala ajari manasida manugunogu dak danakot tuho. Asarap nasida taruli diakka artani harajaomu. Amin. Hudul mahamuna toras. Noaing sahat mahita tu acara nama katidakon haporsiaon. Sahalak yanakon ni huriata. Marede mahita sian bukwede nomor 140 sia ayat sada. Dina marede jongjong ma natoras doho nanaeng maka tidak kon hapor siaon. Hotokum ihutonoku Jesus ipanguluan tung naso tadi konoku ona paluhun Sion sasudi dosaku dohot Sion umi natok tung mabiaraku ala pardusuki. Marhite-hite guarni debata ama anak doho toddi parbadia. Amin. Hamu alena toras ni dak danakon. Di ida hamudo yanak komuna haholongan ni rohamuna jongjong dison. Tamaju molo madok mauliate hamu sadariot tu debata. Alani sude asini rohana nasailaon. Ay di pangulu do nasida rasira sanwaeng. Jala sanga di boto nasida. Hatani debata doho dalan tu hanguluan. Sida marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu natorasna. Hamu dak danak na hinaholongan ni Tuhan debata. Na jongjong dohon waeng di jolo ni debata na mamereng torus tu bagas roham. Dohod di jolo ni huriaon. Nunga di boto holo mo dohod sogo ni rohani debata. Daktar baik kobe masidalian sogot diari paruhumani. Molo ingot roham diakka ari ni ngolum nauk salpui. Tama mamadok mauliate ho tu debata ala ni sude asini rohana. Jala molo diingot ho akka pabahenam muna soture. Tamama marsak ho sadarion marningoti. Buam maluhud na tutuhan Jesus. Asa di sesa ala ni mudar nai. Nause humokop pardosa na manopoti dosana. Alay pauba maroham. Huhut pukka ma parangin ay baru.
Wala nion rodi saliling-lilingna. Asa dalanammu dalan naguguti namarhapatean Tuhang uluan saliling-lilingna. Ato ngalusi mana husuk kunoton tujolo dijolo ni debata doho dijolo ni akka napungu dison. Di parhatuturoham do hata ni debata na ginurohom mo na sa ilaon holanido dalan Tuhang uluan ni. Olodoho siyan nasaroham tumudalhon sa luhud dosa. Jalaolo doho tujolo anon mangihuton hata ni debata ro di hasusuda ni buhalmu. Olodoho makkanguluhon hapor siyaon na sitongi na hinatidakon ni Huria Kristen Protestan songon natarsura di padan narobi doho di padan na baru. Atong marpada dohon waeng doho debata na badia di jolo ni Huriaon tung unang ose. Say burjuma ho marningot sa luhut nai asalam hot hapor siyaommu. Martangyang mahita. Aliyaman nami jala debata nami suru matod di parbadia turohan nami be. Marhite Tuhan Yesus Kristus. Hulehok kami marohan nami bahen inganammu olat nion rodi sa liling-liling na. Surat to jala sa hapi matusi sude naung huoloy hami. Say paujung maulaw naung pinuk kami di bagasan rohan nami. Ramoti mahami sudena unang tuhamagoan sugot manangise siyak kamyon. Tugu jala iring-iring mahami ganupari. Asa sahat hami Tuhang uluan na sorasuda. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Atong hatidakom ma hata hapor siyaw tay. Romamu tujulu. Akte. Tengah. Hata si paingo di si Martin Siregar di nama katidakon hapor siaon di hari Minggu tanggal 10 si April 2026 di HKBP Cimahi Jalan Lurah. Yeremia 17 ayat 7. Diberkatilah orang yang mengandalkan Tuhan, yang menaruh harapannya kepada Tuhan. Say burjuma horasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluan. Parangehom mahatani debatana ginuruhom mi ay ido hanguluammu. Amen. Jalo mapasu-pasu siya Tuhan debata doho siya nanak na Tuhan Yesus Kristus doho siya tod di parbadia. Say di pargugoy maho maralohon na sanajat. Jala didongani maho patupahon na sanadinggan. Amen. Silakan duduk. Nah, bawa. Jongjong dope na makatidak ko kapor siyaon.
Hamu na pinarhamaul ni debata nung gabe dongan sahuria jala dongan sapanganan hamu mangaton parpadanan na badiay. Na arga situtudo hamu ditobus unang uloy hamube dosa dohot sibolis. Ramotan ni debatado hamu maralohon pangagoy. Asal matoktong rohamu na tuibana. Jala tugihonon na dohamu masuk tu harajaon banua gijangi. Martangiang mahita. Aliyaman namin na di banua gijang asima roham dinasida akan na pinasahat nuaing tuho. Say ramoti manasida marhite-hite tod di parbadia. Say pahot manasida di bagasan padan naong niuluan nasida naking. Say parbadiay manasida di bagasan hatam. Asatarida ha porsyon nasida tujuluanon. Marhite-hite parange nadinggan. Amen. Marede mahita siyan bukwedo nomor 150 Laos Jongjong Ma Huria. Tatangyak koma peliata. Ale debatama nami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dingga dohot na sauli basa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehom mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutjus di jolom. Pasu-pasu may jalaramo ti asaho parahasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehom mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale aman hami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaomu, say saut malomoni roham di banoto ngaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor hom madamena tutodim. Horas madihita sa luhut na.